Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Пӗлӳ ҫуртне вӑхӑтра хута яма шантарчӗҫ. Кадет корпусӗн строительствипе Михаил Бабич полпред паллашрӗ. Кружоксемпе секцисене ҫырма ҫӑмӑлрах. Тӗп хулара ачасене хушма пӗлӳ парассине халалланӑ портал ӗҫлет. Пысӑк ҫитӗнӳ пӗчӗккинчен пуҫланать. Шкул ачисем кӗҫӗн Олимп вӑййисенче тупӑшрӗҫ. Паян Шупашкарта Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич пулчӗ. Вӑл округри кадет корпусӗн строительстви мӗнле пынипе паллашрӗ. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗ республикӑшӑн ҫеҫ мар, Атӑл тӑрӑхӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ проект. Ҫавӑнпа унти ӗҫсем графикрен юлса пыни ҫивӗч ыйту. Чӑваш правительстви подрядчиксемпе кашни эрнере канашлу ирттерет. Иван Моторин премьер-министр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт таврашӗнчи лаптӑка тата ҫывӑхри парка федераци проекчӗ пулӑшнипе йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне Ренова компанисен ушкӑнӗ ырӑ кӑмӑллӑх шучӗпе 250 вырӑнлӑх ҫывӑрмалли корпус тӑвать. Проект хакӗ 134 миллион тенкӗ. Михаил Бабич строительсемпе калаҫрӗ, графикрен юлса пынине пӗтерме хушрӗ. Строительсем ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантарчӗҫ. Районсемпе хуласенче пӗр пекрех ҫивӗч ыйтусем, ҫапах та уйрӑмлӑхсем те пур. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗн ҫӳревӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри чи пысӑк хуласене ҫывӑх Сӗнтӗрвӑррипе Шупашкар районӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланчӗ. Пӗтӗмлетӳсемпе Леонид Петров корреспондент паллаштарать. Сӗнтӗрвӑрри хастарӗсемпе тӗлпулу хулари пӗрремӗш гимназире иртрӗ. Михаил Игнатьев малтан йӑлана кӗнӗ йӗркепе вырӑнти предприятисем кӑларакан продукци куравӗпе паллашрӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗрлӗ программӑна пурнӑҫлама пӗлтӗр республика тата вырӑнти хыснасенчен 417 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал вара перекетлӗрех пулма тивӗ. Ҫакӑн валли 369 миллион ҫеҫ пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев пушӑ выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессине тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Вӗсем районта 5000 яхӑн гектар. Ку ҫитменлӗхе вырӑнти ертӳҫӗсем икӗ ҫулта пӗтерме шантарчӗҫ. Тепӗр ҫивӗч ыйту – тара илнӗ пурлӑхшӑн вӑхӑтра тӳлеменни. Парӑм 4 миллион тенкӗпе танлашать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫавӑн пекех халӑх пуҫарӑвӗсене пурнӑҫламалли республика программи уксахлать. Унта пилӗк ял тӑрӑхӗ ҫеҫ хутшӑннӑ. Ку вара социаллӑ объектсене юсамалли, тирпей-илем кӗртмелли ҫул-йӗрсенчен пӗри. Ялсен сӑн-сӑпатне улӑштармасӑр аталану пирки калаҫма питӗ хӗн. Сӗнтӗрвӑрри тата туристсемшӗн илӗртӳллӗ тӑрӑх шутланать. Сӗнтӗрвӑрри вӑл ӗнтӗ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Паянхи кун ҫав теплоходсем кӗрес ыйту проблемӑсем пур. Ҫав ыйтусем пирки пӗр Раҫҫей шайӗнче министерство культурипе ӗҫлетпӗр. Ҫак ҫул ҫитес ҫулсенче мӗнле те пулин укҫа-тенкӗпе ҫавсене сӳтсе явма пулӑшас шухӑшсем пур хамӑртан те. 8 миллиона яхӑн ӗнтӗ ҫав культура ҫурчӗсене, библиотекӑсене, музейсене реконструкцие пӗринте тума укҫа уйӑрса панӑччӗ. Вӑл ӗҫсене пурне те вӗсем туса паян ҫителӗклӗ турӗҫ тесе калас килет. Пухура чылай ҫивӗч ыйтӑва хускатрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫлӑ самант та пулчӗ. Михаил Игнатьев пултарулӑхри ӑнтӑлушӑн хӗрсемпе каччӑсене ятарлӑ стипендие тивӗҫни ҫинчен калакан свидетельствӑсем парса хавхалантарчӗ. Шупашкар районӗнче те сӳтсе явмалли ҫителӗклӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кунта ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ лайӑх аталаннине палӑртрӗ. Федераци программипе пӗлтӗр 36 ҫухрӑм ҫул тата 13 ҫурт таврашне йӗркене кӗртнӗ. Кӑҫал ҫак ыйтусемпе ӗҫлеме район 650 миллион тенке тивӗҫӗ. Предприятисем район аталанӑвне пӗр миллиард ҫур инвестици хывнӑ, пурӗ 128 ӗҫ вырӑн йӗркеленӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнче туса илнӗ продукци калӑпӑшӗ пӗлтӗр 8 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку вӑл унчченхи ҫулпа пӑхсан 9% нумайрах. Районта хыснана пуянлатассипе тавӑрса ӗҫлемелли тата пур. Ыйтусем пур ҫак ҫӗр участоксенче арендаторсенчен ӗнтӗ пӗртак пирӗн шыраса илмелли ҫак тӳлесе тӑман укҫасене вот ҫакӑн пирки республика ертӳҫи те каларӗ. Ҫак ҫитменлӗхсем ӗҫлесе пынӑччӗ пирӗн пур. Вӑхӑтра эпир ӑна туса ҫитерменни ҫак паян эпир ҫак ӗҫпе ӗҫлесе малалла. Ҫак укҫасене шыраса илсе бюджета хыватпӑр тесе шутлатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех ӗҫ рынокне тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Шалӑва вӑрттӑн тӳленине пула район хысни ҫулсерен 70 миллион тенкӗ ҫухатать. Ку вӑл хушма ӗҫ вырӑнӗсем, хӑтлӑ ҫуртсемпе социаллӑ учрежденисем, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑн пекех вӑл ҫамрӑксемпе тачӑрах ӗҫлемеллине, вӗсем район тата республика пуласлӑхӗ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Шупашкарти Ленин район сучӗ тӗп хулари «Космос» каҫхи клубра 35 ҫулхи арҫын пурнӑҫран уйрӑлнипе ҫыхӑннӑ уголовлӑ ӗҫ тӗлӗшпе приговор кӑларчӗ. Каҫхи клубра хуралҫӑра ӗҫленӗ Александр Евгеньева тата администратор пулӑшуҫине Дмитрий Захарова, Александр Комиссарова асӑрхамасӑр вӗлернӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Ку инкек иртнӗ ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫурҫӗр иртнӗ 2 сехетре пулнӑ. Айӑпланакансем клубра канма килнӗ хӑнапа хирӗҫсе каяҫҫӗ, ӑна урайне ӳкереҫҫӗ, пӗри ҫурӑмӗнчен чӗркуҫҫипе пусать, тепри хӑпарса ларать. Арҫын сывлӑш ҫавӑрса илейменнипе вилсе каять. Судра халӑх йышлӑ, сулахай енче пурнӑҫран уйрӑлнӑ Александр Комиссаровӑн тӑванӗсем, сылтӑмӗнче айӑпланакансен ҫывӑх ҫыннисем. Ҫак ӗҫ-пуҫра хальлӗхе пӑнчӑ лартма иртерех-ха. Суд приговорӗ тӑрӑх космос хуралҫи 3 ҫул та 3 уйӑх колонинче ирттерӗ тата унӑн 3 ҫул хушши хуралҫӑ пулса ӗҫлеме юрамӗ. Клубӑн администраторӗн пулӑшаканӗ вара 2 ҫул ирӗклӗхне чакарӗҫ. Паянхи куна суд приговорӗ саккун вӑйне кӗмен. Ку йышӑнупа Александр Комиссаровӑн тӑванӗсем те, айӑплисем те килӗшмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа уголовлӑ ӗҫе аслӑрах судра тепӗр хут пӑхса тухма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ секципе кружока ҫырӑнма ансатрах пулӗ. Шупашкарта ачасене хушма пӗлӳ парассине халалланӑ портал ӗҫлеме тытӑннӑ. Унта ашшӗ-амӑшӗ вӗренӳ учрежденийӗсем вӗсенчи кружоксемпе секцисем пирки пӗлме пултарать. Ку ыйтупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӑсӑкланчӗ. Мускав районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх ҫуртне шкул ачисем ирех ҫул тытаҫҫӗ. Вӗренекенсен ӑсталӑхне туптама кунта тӗрлӗ май йӗркеленӗ. Пӗрисем спортпа туслӑ, теприсем юрӑ-ташӑра пултарулӑха аталантараҫҫӗ, тӗрлӗ кӳлепе тума хӑнӑхакансем те пур. Вӗсем кивӗ япаласене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Илемлӗхе хӗрсем ҫеҫ мар, арҫын ачасем те юратаҫҫӗ. Занятисем ир пуҫласа каҫченех пулаҫҫӗ. Кашни ача хӑйне меллӗ вӑхӑт суйласа илме пултарать тата хӑйне интереслӗ пӗрлешӳ. Ҫав пӗрлешӳсенче опытлӑ педагогсем ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ технологисем ҫинчен каласа параҫҫӗ ачасене. Ҫавӑнпа та пирӗн кунта питӗ интереслӗ. Алӑ ӗҫ ӑстисем ҫитес уявсене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Хӗр ачасемпе арҫын ачасем ашшӗ-амӑшӗ валли илемлӗ теттесем тӑваҫҫӗ. Паян эпир чӗре тӑватпӑр. Эпӗ шутлатӑп, аннене ку тетте килӗшет. Мускав районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнче 3000 ытла вӗренекен ӑс пухать. Секцисемпе кружоксене вӗсем тӳлевсӗрех ҫӳреҫҫӗ. Кашни ҫур ҫул ачасем тӗрлӗ ӗҫе хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене хӑйсене мӗн килӗшнине тупма пулӑшать, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Егор Замаскин мӗн пӗчӗкрен компьютерпа кӑсӑкланать. Хушма уроксенче ачасем нумай ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Ачасене кунта питӗ килӗшет. Вӗсем тӗрлӗ ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Каярахпа вӗсем юмах сценарисене тума пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарта хальхи вӑхӑтра 1500 ытла тӳлевсӗр секципе кружок ӗҫлет. Вӗсенче 40 пин вӗренекен пултарулӑхне туптать. Кӑҫал хушма пӗлӳ паракан учрежденисене аталантарма тӗп хулара 500 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин. Халӗ ҫанталӑк пирки, ун хыҫҫӑн кӑларӑма малалла тӑсӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Хлеб всему голова. И печь его надо с умом, умеючи. Подружить чистейшую артезианскую воду с мукой из отборного зерна. Замесить тесто от души с любовью да вниманием. Вот тогда можно и в печь хлебушек. Чтобы пропекся до ароматной корочки. Чтоб потом знатоки ели да нахваливали. Петровский. На страже качества. Пирӗн килес ырӑ кун пултӑр ҫанталӑк ҫинчен Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Нарӑсӑн 14-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра кӑштах пӗлӗтлӗ ҫанталӑк, кӑштах юр ҫӑвать. Ҫил хӗвелтухӑҫ енчен ҫеккунтра пӗр метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 12-15 градус сивӗ, Шупашкарта 15. Атмосфера пусӑмӗ хӑпарать 762 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 80% таран. Яланах ҫӑварни мар, типӗ те килет тенӗ ӗлӗк. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗп хулари Мускав кӗперне тума кӑҫал тӑватҫӗре яхӑн миллион тенкӗ тӑккалӗҫ. План тӑрӑх объекта чӳк уйӑхӗнче хута ямалла. Ҫапах та строительсем кӗпере маларах туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ӗҫ мӗнле пынипе паян транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Иванов паллашрӗ. Сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр рабочисем икӗ сменӑпа тӑрӑшаҫҫӗ, чи йывӑрри тӗревсене вырнаҫтарасси пулнӑ. Пӗрне тума вӑтамран уйӑх кирлӗ. Халӗ строительсем мӑнаҫлӑ юпасене пӗр-пӗринпе сыпӑнтарма тытӑннӑ. Пӗр пайне пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Ӗҫ пахалӑхне Хусанти никама пӑхӑнман фирма асӑрхаса тӑрать. Владимир Иванов министр палӑртнӑ тӑрӑх, строительство графикрен маларах пырать. Ҫак хӑвӑртлӑхпа ӗҫлесен кӗпере авӑн уйӑхӗ тӗлнех туса пӗтерме пултараҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн вӑл 14 тонна таран чӑтмалла. Чӑннипе вара кӗпер тата ҫирӗпрех, теҫҫӗ строительсем. Ҫӑварни эрни пырать, ун вӑхӑтӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе икерчӗ пӗҫереҫҫӗ, хӗле ӑсатса ҫуркуннене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Мускавра иртнӗ уявра вара халӑха чӑваш артисчӗсем савӑнтарчӗҫ. Ҫӗршыв тӗп хулинчи Ҫӑварние пирӗн республикӑри икӗ ушкӑн ҫамрӑксен тата пукане театрӗсен артисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Кашни кунах вӗсем тӗрлӗ лаптӑкра ултшар, ҫичшер спектакль лартрӗҫ, халӑх кӑмӑлне юрӑ-ташӑпа ҫӗклерӗҫ. Ҫакӑн пек уявсем халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Пирӗнсӗр пуҫне кунта тепӗр кӳршӗри Мари Эл Республики пур тата Якутинчен тепӗр питӗ пысӑк ушкӑн килнӗ. Вӗсемпе пӗрле тепӗр Мускавра хамӑрӑн хамӑрӑн культурӑпа, хамӑрӑн наци культурипе паллаштаратпӑр. Кунта вӗсен условийӗ те пулса кашни коллективӑн кунта илсе килмелле хӑйсен вырӑнти драматургине, вырӑнти культурӑна кӑтартмалла, интереслӗрех пултӑр тесе. Вӑл пӗрремӗш хут ҫав тери вӑл савӑнтарать. Кунта Мускавра вырӑс культури ҫеҫ мар, тата хамӑрӑн ытти халӑх культурине те кӑтартни. Пӗтӗм 85 театр хушшинчен суйласа илни пире вӑл ҫав тери савӑнтарать. Кореяра иртекен хӗллехи Олимп вӑййисенчен кашни кун ырӑ хыпарсем килеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫей спортсменӗсем пурӗ пилӗк медаль, пӗр кӗмӗл тата тӑватӑ бронза ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ыран черетлӗ старта Чӑваш Енри Татьяна Акимова биатлонист тухать. Вӑл харпӑр хӑйшӗн пулакан тупӑшура вӑй виҫӗ. Ҫӗршыв олимпиецӗсене ӑнӑҫу сунса Шупашкарти 20-мӗш шкулта спорт уявӗ иртрӗ. Шкул картишӗ ирех ачасен куллипе тулчӗ. Ҫамрӑк спортсменсене хӗл сивви те хӑратмарӗ. Олимп ялавне хӑпартнӑ хыҫҫӑн пурте тӗрлӗ лаптӑксене саланчӗҫ. Кӗҫӗннисем йӗлтӗр сырса ӑмӑртрӗҫ. Пиллӗкмӗш В класра вӗренекенсем тус-юлташӗсене хавхалантарма плакатсем хатӗрленӗ. Ушкӑнсем хушшинче чӑн-чӑн хӗрӳ тупӑшу иртрӗ. Кашниех ҫӗнтерес тӗллевлӗ. Паллах, ӳкекенсем те пулчӗҫ. Ҫапах та ачасене ҫакӑ пӗрре те кулянтармарӗ. Ҫӗнтернинчен чи пахи пӗрле вӑхӑта хаваслӑ ирттерни, теҫҫӗ ҫамрӑк спортсменсем. Ачасем ман питӗ пултаруллӑ, творческий, пӗтӗм конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Ку мероприятине те эпир питӗ вӑйлӑ хатӗрлентӗмӗр. Ҫӗнтерессе шанса тӑратӑп. Кашни кун зарядка тӑватпӑр. Ачасемпе йӗлтӗр ҫине тӑрса эпир стадион тӑрӑх ярӑнса та ҫӳрерӗмӗр. Сывлӑх кунне 20-мӗш шкулта тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Хальхинче ӑна Олимпиадӑна хутшӑнакан Раҫҫей спортсменӗсене хавхалантарас тӗлӗшпе йӗркеленӗ. Корея Республикинчен вӗсем пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑнасса шанаҫҫӗ ачасемпе вӗрентекенсем. Пирӗн Раҫҫей спортсменӗсене Олимпиада вӑйӑра хавхалантарас тесе эпир паян сывлӑх кунӗ шкулта ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн пӗчӗк спортсменсене ӳстеретпӗр. Ҫак кун выляса яракансем пулмарӗҫ, спорт уявӗпе пурте кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эфирта тӗл пуличчен.